Tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. Neccin tameddit i d ɣa taregḥem. Neccin d anuri ikenniw ɣa yeḍfan. Neccin ma ɣ ridu xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan. Baba, ass-a nugar a nečč nin. Ḥuriya, acimi ɣa yinin ɣadani? Melleɣ a baba. Twariɣ tudert-inu da temmut ṣafi. Lǧillah. Tidi d tammurt-nneɣ. Ɣer mani ɣa nraḥ? Wah a baba, d tammurt-nneɣ. Maca ur daneɣ ikdib wa, dags nɛic neccin am iwdan. Tudert-inu ṣafi truḥ. Tiɣri-inu ula nettat truḥ. Iwdan xsen ad ɛicen s tiṭṭawin. Lxedmet-inek, ɣayen min zzags tettawid. Lḥaṣul, mezrin tudert ur da yeqqim ci a baba. Maca ǧǧ mmi-s d Waḥida. Ur d iqqa ca ad tkulad. Lla, ur tkulaɣ ci. A nkula nec d cek. La yeǧǧi llah, nec. Baba, min dak nniɣ d unni ɣa yirin. Cek ḍfar-ayi wah. السلام عليكم. السلام عليكم. عزيز علي، ماش تجيد مليح؟ Mliḥ a ǧi, ɛafak. Ic mliḥ? الحمد لله. Ḥwajeɣ Ḥuriya cwiya. Waxxa, xalaṣ. Mreḥba, min yuqɛen? Ixdem-itt Idir. Awra illah, min igga? Marra iwdan ssawaren xas. Igga-s aɛeddi s ij n temɣart. Tejja-tt, aryaz-nnes yemmut. Idir. Min dak ɛawdeɣ i k-iǧǧan, qbel ma ad iraḥ lbal-inek i kullec. Qqim. Xayel a Idir, qqim akid-neɣ ura d cek. Wellah ma msamaḥeɣ mi d ay-iggid amya. 3 iseggusen ca qa itrenniɣ g lḥebs, trajiɣ ɣir melmi ad ɣa ffɣeɣ, u mac kent-ẓar. Maca meǧǧir a qqimeɣ din g lḥebs ta teffeɣ yeḥsen. Mayemmi tawad? Yak uḥreɣ dayk. Qqaɣ-ak wa gga ca, qqim. Cek teggid min ɣac g ujeǧǧif-nnec tuyat. Ur xuḥ s sqa. Mi xef ɣa sqaɣ? Mi xef ɣa sqaɣ? Yeǧǧi-tneɣ Numidya ad nɣir. Numidya temmut ass i min di daɣ tsemḥed. Nec wa semḥeɣ ci g yeǧǧi Numidya. Nec Numidya jjiɣ-tt ag yemma-s. Ura d yemma-s tsemḥed dayes. Jjit amcan ṭaɣat di lwesṭ isennan. Min tuɣa traji zeg ij n temɣart tesra belli aryaz-nnes yewwi tarumect. Ha? Tqeḍɛed xafi ttilifun wa teqqimed tṣunid-ayi-d. Min tuɣa trajid ad ggeɣ? Ad qqimeɣ ad ruɣ? Niɣ ad ksiɣ yeǧǧi ad aḥeɣ ad ɛzuɣ x waryaz-inu? Wa taf teṣbad. Mi xef ɣa ṣbaɣ? Min ɣa yeṣbar ijjen x ijjen yegguj xas? Ass min yeɛna raggwaj niɣ lla? Raggwaj aqa d uxsas. Raggwaj aqa netta d reɛdu n tudert. Aqa dewreɣ-d, aqa dewreɣ-d. Ar aǧǧuɣ. Ar mi tenɣid tarja-nneɣ. Wa ɛad tusid ḥima ad ay-tzawar. Ḥima tberrid ixef-nnec zeg ij n ljarima d cek i d as-yessun ḥima tewqeɛ. Xya, qa min tgid s ufus-nnem, rux ad azuɣ ad qerbeɣ d baba. Ḥamid, ɣa cwit cwit. Cuf ad ak-iniɣ, xdem ccɣer-inek, aqa-c bɛid x manaya. Tanitin d tamɣart-inu nic. Nec wa ǧi tamɣart n ḥedd. Nec ṭelq-ayi lmeḥkama. Twara min iwqɛen a Muh? Qaɛ cek d ssbab-nnes. Yak tarzud lxarij. Iwa ruḥ ɣer lxarij, tettud-ayi. Ira teqseḥ dakis. Nec nniɣ-as tidet. Ih, maca din aṭas mu xa nini tidet. Nec nniɣ-as min yeǧǧan. Netta ɛawtani wa ǧi bu yuzd ad imsefham. Yuzd ad ayi-iḥaseb. Itettu lla qaɛ lmacakil min d-ǧǧix netta d ssbab-inu daysent. Kenza, Ḥamid itexs-icem. Ula netta Allah yeḥsen ɛawen days. Ma tettiqeḍ-ten? Ma ɣa rḥebs wa days bu tilifun ad ayi-d-iraɣa? Iwa tiɣ iggud ad am-d-yali ktar zi mi k-teǧǧi. A 3 iseggusa a Yidir. Allah yehdik, ttu xef lmewḍuɛ-a. Ḥbib. Ay, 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 ay. Wi firan umayuz d timant-nnes ɣari? Ijj n wass imɣan ara. Jjan-aɣ deg wass-a. Bicun-ik labas? Umac qḍant-as. Aqay. Tḥeǧǧem ɣer wana aqay da. Ari xabar tegga ca n ubixi. Wah. Cic kssen dinna cwiṭ ɛjib, wa tceɛceq ḥedd. Wala cwiṭ sabuk kceɛceq. Xseɣ ad ayi-teskulaḍ. Ma tbuṣaḍ xafi ma? Wa tbuṣaɣ ca. Ifiran-nni wennḍen ay yiri. Txissa sseffeɣ s min zimma. Wayen yayi, xewzuɣ ad ɛawreɣ i Cafiq. Ak lɣalaṭ a uma. Aḍbib iqḍeɛ ira-yas. Tɛawed aqc d ɛziz-is. Axmi nɣa yemma tenḍrif. Mi ma teggeḍ fiza a taḥsirin zira? Wa ɣari bu lweqt. Pasaport yeqḍa. Arrundivu n fiza yukc. Ad rajiɣ ara ɣinc. Tini dayem cḥal. Iwa, ica n lexbar jdid-nni? Xbar i ɣari wa ǧi ca di ljarayed. Iwa, driq, mi trajid? Idir-nni d ac-nnan aḥeqqaq itegg lxir. Ma mi t-yuɣin wenni? Iffeɣ-ic tajjat meskina. Ah dawa. Lefḍiḥt-nnes wa tɛawed n yiṭan. Iwa ṣafi, Allah iɛawen. Aqqa Cemsu. Ɛafak, ruḥ ɣer ccɣel-nnek, iwdan ssawalen. Maɣ min ɣa inin iwdan qa? Qa temsag kima tuwaḍ. Nniɣ-ac ɛafak, ruḥ ɣer ccɣel-nnek, awar n iwdan yarnni. Bessif iwdan ad ssiwlen. Tamɣart ur tecḥa zeg mi yemmut wargaz-ines, nettat aqa tesɛuddis. Ma yezdi-k aman-ayen? Ruḥ ɣer ccɣel-nnek, wa d-ixes bu tnɛacin. Ssneɣ illi wa ssint. Xas kenni tɣam wahda mani ɣam acmit ma tḥamit. Qenḍant zi lxarij. U tebra s ɛinni ucemran. Ɛafak. Ad ijj n rexbar idurx Idir waḥri. Mec iga rexbar-a? Wa yak tusid ad tessiwred i wasiwer? Cu ɛeddisen ca n icten immut waryaz-nnes zi rebḥar. Ǧan xa nneɛneɛ d aḥaca. Azzas ixreq ij lkas n watay wa yeǧǧi wa ixriq. Lkas-a wa ixeǧǧeq ar ɣa tinint mi xaf isnuffant. Xad yas Idir n cuca ad ac-iɛawed kulci. Cqa-k riɣ ij n daddat. Nawal, min imsan qa imsar. Sxez axemmem n cciṭan. Wa ican ɣa nekk twacunt-nneɣ. Cuk tfehmeɣ a Meẓyan mimi d aseqdam yagi d mesrayen. Lmawḍuɛ ṣafi nkemmel, nesbedd lmawḍuɛ. Sḥess ɣari mliḥ. Ma riɣ sdat uyas asemmi da. Meẓyan, qa nec uckaɣ ci. Belɛaks, tɛizzed xay. Walakin nec uǧiɣ cek zi marka n yizzu ɣa d-awiɣ, ṣṣaraḥa. Yah, ssneɣ ixef-inu ira xḍiɣ. Walakin min ɣa geɣ? Ra nec ɣir lḥeqq ad diɣ lḥayat-inu zi jdid ag memmi. Niɣ? Meẓyan? Ma tzemred teffɣed ɣa ffeɣ. Dur-d a Meẓyan, min tegged? Meẓyan? Meẓyan, dur-d! Meẓyan, dur-d a Meẓyan! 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 Sel-d, qa ssawareɣ da kid-k. Meẓyan, qa lmeḥkama deg wa teḥkem s ṭṭalaq. Lḥaḍana d ucaytini, cqa min tegged a mi uǧi wa lqanun, Meẓyan! Raḥ čč ɛawed-ayi, tiḥuja-nnek agin di teqḍant. Min dinni? Ḥuriya, kan ḥanu ya bac ad issiwer xa raḥt-nnes. La, la, ɣa qqiment. Ǧǧem ad raḥent. Qa nec ur ɛmin ɣas nuffa. Nix ad tinid wa yeqqimen ɣa inuffa. Cufi yemma. Tamɣart argaz-ines ussi cḥal zeg mi yemmut g rebḥar, nettat aq ttuɛeddis. Ini-yi-d cek tamɣart-a tuɣ traḥ-d ɣas niɣ lla? U men beɛd, qrib tawi ɣas tasɣart-ines. Ur d-yeqqar ci qis ɣir akum d nnec-agi. Waǧi bu ncin umi tɣir. Iwdan marra ssawaren. Ɣari min ɣa ggeɣ manaya kulci a Ṛebbi. Ini-as i yemma semḥ-ayi. Niɣ muǧi min ɣa ggeɣ s rhada qaɛ bnaqes. Qḍeɛ. Pulisi qawsin d uzzun xafi di haddart-nneɣ. Si Ḥamid, qa wa nzemmar neccin a neqqim di rexla-ya waha. Qa wa nzemmar neffeɣ amer wa d-ikemmel ubyaxi. Ack tɛiqed qaɛ. Yak txarust txarset. Ih, txarset. Maca mara yarr-d rexbar Ṣaleḥ ɣa nettwir aqeckum daki ɣa yemsefham u yeǧǧi wa kikum. Wa jemma qa. Nniɣ-am, uǧi seqseḥ cwiṭ ag Yidir meskin, melmi ɣa tfeḍḥeḍ a mmen? Xs ad tinid ikka ddexxan bra timessi. Iwa qa cem-sen d aydud-nneɣ. Dagsen bezzaf d wawar. Ɛawed qaɛ min qqaren, aɣlabiya-nni tiẓɣasen waha. Nniɣ-am, maɣ wa ntiḥ rxeẓ min teɛna temɣart-a? Aqa-m tani tأكدد belli texs nican. Ttḥesseɣ ara Ḥuriya. Nec d cem, ticti n lexdict. Illa nec iffeɣ xafi wayaz s recwaɣeḍ, cem iffeɣ xam wayaz bra recwaɣeḍ. Uca isnuɛya-yaneɣ tuyat-nneɣ. Uca ur nessin ma tnedda, ma tnemxes. Iwa qa nec d manaya i day-ijjan ad ṭṭfeɣ deg wawar-inu, d aḥed ugaɣ ssawed ad tɛqibeɣ ɛad. Mamec? Ur fhimeɣ. Samḥ-ayi a Kenza inu mara nniɣ-am qa nec ur zemmaɣ a k-imaḥeɣ ɣer temɣart-nni. Ɛawed. Aql-i d abrid-nni mi k-teggad, ur zemmaɣ a kim-t kemmleɣ. Mazal nec d baba nettafeq a nugar ṣṣbeḥ zik. Iya wella wa iɛedder. Qa tɣerḍeḍ mamec ɣerḍeɣ nec. Wa yak d cem i t-iqqaren. Ticti-nneɣ d icten. Ɛawed nec cḥar akka trajiɣ ci n ḥajet uɣa yettiseqqaɛ. Ejj-ayi a Kenza inu, ad aḥeɣ ad azuɣ tudert-inu ɣer jemmaḍ-in. Ɣam rḥeqq. Nec d cem wa nǧi bu kif kif. A cem iɛawen Sidi Ṛebbi a Ḥuriya-nneɣ. Xseɣ ad ac-iniɣ illa Ḥuriya d baba-s xsen ad kurɛen tiwecca. Lla nican. Min d as ɣa iniɣ nec? Ufiɣ ɣas rḥeqq. Iwa, aṭaḥ meskina min da ɣa tekk. Yalla, la. Mani teǧǧa Ḥuriya? Tufid-iyi trajiɣ ḥuma ad bellɛeɣ. Yak labas midi? Ɣir xwaz tḥergem. Tad ixsen a wlidi wa teǧi bu d nec. Ɣa mi xas d-ikka. Aqec tuzet. Teqsaxa. Yalla, ẓriɣ-t. Ula nec illa riɣ d rexbar uzet tḥergem. Ṣafi, dɣiya ssiwḍen-ak-t-id. Min tuct ad tged mi iɛedder? Mac ka Yidir umi tgid nhar amezgaru ira iɛedder? Ɣalṭeɣ. Wa zuɣ ca tɣalṭed ura d cem. Iwa qa nec wa iqqim bu rweqt ad xedmeɣ jan lɣalaṭ ṣṣaḥiḥ. Ḥuriya, ur tqelliq ci. Ɣa-yi lfikra n ijj n lmecruɛ imɣar. Trajiɣ ad nfeḍ ak tarbiḥt-nni. Yidir, ur k-innan qa nec xseɣ ad ḥergeɣ ḥit ufiɣ bu rxedmet. Nec xseɣ ad ḥergeɣ ḥit ṣafi, tudert-inu temmudda. Ɛafak, mara ɛisseɣ-ak ɣa cwiṭi, jj-ayi ad geɣ min xseɣ. Cḥal iqseḥ ad ac-ixbec ḥedd deg uyessi-m. Ad ak-d-yessekka tiɣufa-nni tuɣa texsed ad tettud. Cḥal yeqseḥ ad tɣired ṣafi tebdid ij n tudert nniḍen, ij n tarja nniḍen. Cwayt, ac-d-ruccen waman imeččaḥen, bac ac-d-sfaqen. Cḥal iqseḥ ad tɛezmeḍ tawwart ḥuma tuyad ad tarzud x wiǧǧan-nc. Ɣar uneggar, tafed wa ɣak ḥedd. Tafed ixef-nc weḥdec. Nḍen-ac-d uccan ssaɣen znuzan di tudert-nc. Wa ten-yecqi ad temmted ura ad teddad. Ar ɣa c-kafen temmarsed x tmanca n rebḥar. Maca lla. Aqa-c Si Ḥamid. Yessewjed kulci, yiwi-d ura d tmenyat. Iwa qa d lweqt n lxedmet. Ssuq lweqt iqeɛɛed. Aqa ddin din 100 melyun. Nec lḥeqq-inu ksiɣ-t. Qqimen ijjen tnayen, ad nettkel x Rebbi. Ijjen zi hnayen-nni ḥseb-it ɛla ḥsabi. Ɣak dis tiwecca wa zi teṭṭef ca. Waxa. Tiwecca am da ssabis. Ku tɛeǧǧec win tagwis teǧǧirt. Yalla. Jjiɣ-ckum gir aman. Waṣṣa min yeɛna wani texsed ad tsekked? Jjamni wa. Wi firan-nneɣ. Mecḥal ma yektar ham zzati, mecḥal ma ssendafen-ayi wussan. Ɛemmas zzay umḍerqeɣ. Ɛemmas akken ujjex ad tɛeyḥem. Min ɣa yekwa txeddem, min teggim. Meɣriḍ unni dayi ad yeffeɣ s min dayes d jjehd, s min ɣas tizemmar maḥend ad yexref waxxa ɣa cwayt i min teggim yudan. Qa wa ǧǧi ca ttuɣ, niɣ semḥeɣ, niɣ ggiɣ bnaqes. Nec ad qqimeɣ ḍaffaɣ kenni war ɣa day teqqim tanqiḍt taneggarut n buḥber tari teṭṭa. Iwa truḥed ɣas, teẓrid, tennid-as ca? Nec a yemma wa ɣas d-ggreɣ ca. Wa ɣar min ɣa ggeɣ si lxarij-nnes. Ɛmi zi s-neqḍun ifiren, ɛad i ɣar i d-yusa nec. Ɛad issen illa ɣas tamɣart, taḥenjat. Ma tuɣa cḥal uya? Qa Allah yeḥsen ɛawen a taɛrast tuɣa di reḥbes. Allah yeḥsen ɛawen dayem cmi t-ittiqen. Maymi t-menɛen? Maymi tuɣa wa di triɣi? I maymi t-id-nḍan? Texsar ya ɣa nqeḍɛen. Iwa texsed ad teqqim da, ad tetliɛ zi ssaɣada, axaf yesḍeḥḥac d iwdan, ha? A yemma, ma tfehmed umi qqaren nḍan-t-id niɣ lla? Nḍan-t-id. Cexṣeɣ ad ssneɣ ma yestiwid ifan lexbar. Ur thimmi ma s-id-wiɣ. Lmuhim, wa xseɣ ad ssiwreɣ d iman-aya. Xseɣ ad sɣeɣ ij n taddart. Wa xseɣ ad k-iḍaḥ d aẓẓaf. Baṭraḍ x yiǧǧi. Qim cumma uqemmum zeɛma dɣi tizzaray ɣer ɛib. Ɣam lḥeqq akken zaynu. Awa ɣam min ziɣ ad gzi jambucku d ssad usawen. Twarata s ijj n uẓru ad nexḍer 10. Ṣaraḥ bu ifiran. Ḥusayn Pikanti d Jabir. الله يرضى عليكم. والله إلا الله يرضى عليكم. Marra yid-sen stehǧent. Ctmenniɣ ad k-sneɛḍeɣ xmi ɣir itrajan ɣer ṛṛabu. Maca xasen d-ibedder mexzen. Mani iɛeddel? Min wa iɛeddlen? Itxessa nettef war mexzen. Mizi akid-sen Ḥuriya d baba-s. Ikfa-yas zi tkafis. Min d-isnag? Ad neṭṭfen uca ad sen-arxun. Ɣas lḥeqq. Qa ɛni teṭṭfen am nis n teggen. Ad sen-ggen meḥḍur uca ad sen-d-arxun waha. Kenni ur day-tefhimem ci. Ḥuriya itxessa-s ad teẓwa. U ɣas min ɣa teg ɛad daniti. Zeg wami d-as-yuqeɛ min yuqɛen, dewren kulci txezzan ɣas lxezrat taneqsit. Waxxa nettat d ḍḍaḥiya. Xir-as, ad taḥ ad tkemmer tudert-ines ajemmaḍ-in. La. Nec wa labud ad ɛelmeɣ inwa ixzen. Ǧibu ya mu inegga. U ɛawtani, ḥuma ad twaṭṭfen munen. Yak cemmi thim-as mṣaleḥ, iwa ṣareḥ, jj-it ɛla ḥsabi. Qa ṣafi, nejmeɛ-d xas qaɛ ladilla. Iqqim ɣa naf ma iga tinɛacin, zi ssin ad nedfeɛ kulci i lmexzen. Ajj a bu yuɛen, qwa ǧǧ min d-iɣ anfan. Ṣareḥ qa ɣas mani ɣ yarur. I Bu Ifiran? Ǧǧa-c lɛuquba ktar zi tenni ma k-iǧǧan. Cafiq. Usiɣ-d ad ak-iniɣ samḥ-i, giɣ akik ci n rɛib. Icennu ɣa yeccen.